Buka pancing-pancing lu. Oke, lôn tuju apa? Ya, rekam Melayu. Kai Melayu ngon lôn idang beuhe bak TikTok mantong rakan. Kon bak TikTok, langsung geujok meurumpok. Pat alamat jih. Geujok meurumpok. Lagèe peugah teugam Bangka nyan, ipat Jawa, ipat. Kon di Bangka. Jak ju Malaya, peubuet Malaya, pat deungon na buet ngon jak musém jak u blang lôn. Om Boy. Piôh Om Boy. Asai meulanggeh lawan. Nyoe meulanggeh ngon pribadi lôn hana kulawan. Dan bahkan sering dihina lôn dalam rueng jih. Sering dihina. Hana beungèh keu lôn. Ha, nyoe ka ikheun keu pimpinan, ikheun keu jamaah, diadu domba, video-video kata-kata madu domba. Ha, teunak gob kiban, rata teunak ureueng. Itam gob teumeunak. Tak keumal nyan itam, lanjut teumeunak-teumeunak, bak droe teumeunak. Ha. Tari teunak gob nyoe. Soe na keureuja lawan? Lanjut lawan. Keunan raja Fir'aun jih. Kulawan rot TikTok. Hai, teuma talawan rot pun main. Jok beudé keunoe sikrek balong, jok baji sikrek dang sibak bak u sapo, sawai keunong. Nyoe peureulèe lawan meulhö. Argumen talawan dengan argumen. Yang disebarkan fitnah bak media sosial. Lôn na bak media sosial harus kuhadang atra nyan. Harus kuhadang, harus kulawan. Lawan pu, tangan kosong. Woe keunoe u Aceh, peugah ring tinju. Itu rubah. Lôn rumoh ini tham. Apa hayeue-hayeue droe mafia poi mai tu. Geutanyoe difitnah. Cuma aju hana masalah. Prabowo bos senggol dong. Lôn ramé ngon kusit. Na ngon kan sidroe ku. Ha, ban. Na ngon ku.